Kartu ATM 3.
Yuk, terkunci untuk session Trucuk 15. Apa namanya ini? Besar ya bosku ya, diambil dari nomor besar. Saya mergi. Ayo. Lupa sih. Ono. Ayo aku tahu aku jajal iki lho mek kuliah aku tembangan gratis sih. Mohon Dengan maaf untuk aku tuh tahu. Aku ramen aja. 12, 17, 18. Sampai sampai aku kepengen kerja. Rompel Anda bledor. Ledos. 15 kali rompel ya bosku ya. Kita ambil 10 juaranya. Juara pertama diraih gantangan 16. 72 dengan 15 rompel. Juara kedua diraih gantangan 60 dengan 15 rompel. Juara ketiga diraih gantangan 54. Juara keempat diraih gantangan 16. Rata piala tau. Diraih gantangan 7 dengan 15 rompel. Biar. Diraih gantangan 04 dengan 15 rompel. Dan juara ketujuh diraih gantangan Biar. Nomor 4. Aku yang ning Pak 15 sing 6 kok. Bisa anu. Diraih gantangan 01 dengan 14 rompel. Dan juara ke-10 diraih gantangan 43 dengan 13 rompel. Istimewa, luar biasa untuk bosku Patinan rompel yang main di desa. Trucuk 15 kali rompel.